Ramiswaswo a ḓivheaho Vho Ntambudzeni Rasendedza vha miṅwaha ya 40 vhane vha bva fhaḽa Lwamondo vho gwevhiwa u dzula dzhele miṅwaha ya 10 nga khothe ya dzingu ya Sibasa. Uyo mufariwa ndi ane a ḓivhelwa miswaswo kha ḽitambwa ḽa Tshovhilingana, hune vhanzhi vha mu ḓivha nga ḽa Vho Bundu. Vho Rasendedza vho wanala mulandu muthihi wa ndingedzo dza u ṱoḓa u vhulaha, u dzhia muthu nga khani na u rwa wo ḓiimisela u huvhadza, zwe zwa bvelela nga ṅwaha wa 2019. Mulandu uyu ndi we wa itea kha muthu we vha vha tshi khou seisana navho nga ṅwedzi wa Ṱhangule. Muambeli wa NPA Limpopo Vho Mashudu Malabi Dzhangi vha ṱalutshedza. Zwo iteaho ndi zwa uri heyi milandu yo itea kale u bva nga 2019 na 2020. Fhedzi u vhigwa hone a zwo ngo itea nga heyo miṅwaha, nga nṱhani ha uri mupondiwa o vha a khou dzula na hoyu muthu ane khou mu shengedza. U wana vhapondiwa vha tshi konḓeliwa u ḓa vula mulandu, a dovha a vha khou ṱoḓa uri mulandu u thuthiwe. Ndi zwiṅwe zwa zwithu zwo vhangaho uri ho mulandu u tshimbile ngo ongolowa. Ndi zwone, Rasendedza u a ḓivha vhukuma, ndi mutambi dendele kha iḽa ḓirama ya miswaswo ine ya vhidzwa upfi Tshovhilingana a Bundu. Zwine ra nga amba zwone ndi zwa uri mulayo a u sedzi uri muthu u na tshiimo tshifhio kana u na zwifhio kana u ḓivhea nga nḓila ḓe, vhu vhukhakhi mulayo u ḓo tea u dzhia vhukando ho teaho. Tshitshavha tshi funa u zwi pfesesa uri hei milandu ine ya khou wela kha u tambudzwa ha vhana na vhafumakadzi zwa zwino hafha kha vhatshutshisi ndi miṅwe ya milandu ine i khou dzhielwa nṱha u tou fana na milandu ya corruption kana ya tshanḓanguvhoni, nga nṱhani ha uri hu vho nga ndi dwadze ende milandu einoni i khou ḓalesa kha dzikhothe dzashu. Hezwo hu khou itiwa zwigwevho zwihulwane zwi khou sumbedza uri u kadziwa hone a hu nga ḓo vha u kadziwa huṱuku, hu ḓo vha hu tshi pfala vhukuma uri tshigwevho itshi tshi na tshileme. Khamusi hu tshi khou itiwa zwezwo zwi ḓo fhungudza uri zwiito zwezwo zwi sa tsha tou ḓala kha tshitshavha. Zwa parula zwi zwanḓani zwa vhathu avha vhane vha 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 Department ya Correctional Service. Zwino zwa uri u ḓo i wana hani parula zwi ḓo bva kha vhuḓifari hawe na zwine na dzi programu dzine o dzi ṋewa haningei uri u a dzi tevhedzana kana u khou vhona ene a tshi tea u nga shandukisa vhutshilo hawe. Kanzhi ri wana vhathu vha tshi kundeliwa u nga tshila nga nḓila yavhuḓi na musi a nga ningei, zwezwo a zwi itisi uri tshigwevho tshi fhungudzee, mara khothe yo ṋea uri hoyu muthu kha dzhene a yo u dzula dzhele lwa miṅwaha heyo ya 10.